batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái ain bála asó buli. Yar baade yián tukkán BBC Borma zubanor mediar hóbor, tarík óilde 19 tarík Novembor 2024 eriya, aijja tarík. Toi BBC mediattú hoódde hondilla, Kukeng bagir gongson zibar nam Pondacong hoódde, ítare de asé Cinaiye bon gorí raikké hoódde hóbor yiánor mutallek BBC mediattú clear gorédde. Kukeng bagir gongson Pondacong hoódde híte bóle Cinar maze giyé de, ítattú bóle gaat ocúk. Gaat ocúk, íte dabai gorí bóle giyé, toi ítare de asé, Cinaiye de asé, nozor bondi goré fán gorí bon gorí raikké. Ítare hákikotor maze íte dabai goittó giyé de, ítare bon gorí raikké de no, en hoiyóre Cinar de asé, Nainjar Wunji Malla íba, íbaye hoór, íbaye mediare hoór. Kukeng bagir gongson Pondacongore bon goijjé de no. Íte de asé, gaat ocúk dabai gorí bóle aiccé, dabai goríyore de asé íte ziyór maze raikké ítare de asé, mani nozor bondi dila gorí raikké de. Kiyólla íte uggwá bagir gongson. Íte eçe decór bútore zodi hono kessú goillé kiyólla. Ei hísabe de asé ítare, nozor bondi dila goríyore, dabai goríyore zeçe raikké, eçe endilla gorí raikké, en hoódde. Ítare bon goijjé de yián no, misá hotá en hoór. Cinar torfóttu hotá buijjó né? Te yar baade areggwá maiyafuaye de asé, yiánor mutallek eçe interview de íbaye hoór. Hoódde ítare bon goríbar hono sowal no uçé. Hoódde íte eçe dabai goittó giyé de, hoódde óito fare, ítare hoódde security diyé, security diyé baade, security diyé de yián de asé maincé bon goijjé buli en tar den dile goi diri yián hoór. Hotá buijjó né? Toi Cinar torfóttu clear gorédde hondilla, Kukeng bagir gongson de asé, Pondacong hoódde ítare bon goijjé de no, en hoiyóre de asé, hoór. Toi yar baade, íte bóle dabai goríyore de asé, zeçe tare raikké, yián maze tare security diyé, nozor bondi dila gorí yián maze aní ódode táke íte, en hoór. Te yar baade Cinaiye de asé, yar age, military hókumot loi de asé, ítara uggwá boithók gorí baade, Cinaiye de asé hoiyé de hondilla, tuáñra zeduggún bagi ókkol hátiyar dóijje de party ókkol asó Bormar, ítara tuáñra military loi letri goró. Military hókumot loi tuáñra letri gorí ore ham goró, en hoiyé bóle. Eçe Kukeng bagi, ehón bagi goi no mane. Ítara ziba zegain elakar giya asé, ítara no mane. Ítara yián maze no maner. Te yiánor maze de asé, Cinaiye de asé yiánor maze hoiyé de hondilla, tuáñra military hókumot loi de asé letri gorí ore ham goró, en hoiyé. Ar no goró dile ítara kintu asé, Cinaiye de asé, yar age hoiyé man bon gorí félaibo diri. Buzón né? Kiyólla in Cinar loi military hókumot loi zettót maze agreement óiye, tóile military hókumot loi edde Cinar loi zenna sar yián óibo de, bagi party ókkole sar de yián no óibo, añár kiyólla mete goriban. Kiyólla Bormat military hókumot torfóttu yar age hoi diye. Cinaiye ziba Bormat decór maze project ókkol goijjé, simangí ókkol goijjé, inore sómali bolla, Cinattú zettót maze foóij ókkol der. Buzón né? Tóile in hár loiyóre agreement gorí dedde, military hókumot loiyóre ítara saicók gorí ore dedde. Hono bagi party loiyóre saicók gorí dedde no. Héçe military hókumot loi edde Cinar loi de asé, letri gorí ore zin gorér. Héçe hono bagi party zodi yián kélaf gorédde óile, Cinaiye honodin ítare kamiyab óite no dibo. Yar age hoiyé hotá yián. Tóile Kukeng party de asé, indi zegain elakar indi ítara de asé, aró hátiyar dóijje de party ókkol zin asé, border hañsar maze zin de asé, ítara sosodi ókkol goittó, ítarare de asé, hoiyé de hondilla tuáñra military loiyóre miliyóre, engorí goró, ham goró, en hoódde. Te hákikotor maze de asé, mediar hoó mozin, ar Cinar de asé, Nainjar Wunji Malla íba de hát diba. Íte hoódde hondilla, Kukeng party de asé, gongson ziba, Pondacong asé, ítare de asé, bon goijjé de no. Óde, íte dabai goittó aiccé de, ítare de asé, zeçe raikké eçe de asé, security diyére nozor bondi dila gorí, endilla gorí, tar nozor, mane nozoriya raikké diyé, nozoriyar uore raikké diyé, kiyólla íte uggwá bagi, íte eçe kessú goillé gorí fare, te hísab gorí hoór. Bagi ítarar bútore siyasot, siyasotor paár maze hondilla hono hoibo. Te, eçe hoi, duniyaire hoibo dilla, goríbar dilla, ehón siyasot hodin debo korin dilla. Hákikot zen no asé, yián ki de hono eçe de no hoibo. Te bon no gorí ítare dabai goittó giyé de yián hoódde eriba. Te baki mumikká de asé, ki óiye, hóbor maze uçí aile, óiye, eçe aró bout lamba hotá ókkol hoiye, añí ekká no zair. Hás gorí Kukeng bagir giya gongson ítare bon goijjé hoódde, yiánor mutallek ziyán hoiyé yían hoiyé de báiyaindor uwá. Te eçe aró de asé militari hókumote beci zobordos bombari ókkol goijjé oinno oinno elakar maze, eçe, ze Gaing elaka to onora dekíba, añí kiyá no zair, ziyán zorurotor hóbor, aijja hóbor mui uçí aiccí, Kukem bagir gom som mutallek yían. Hás gorí eçe ahérit ekkán hotá hoiyé diya, Kukem partir gom som, Fúnta Cung hoóde ítare Cinaye de asé bon gorí raikké, eri no de, en hoóde yíanor mutallek de asé, Cinar torfóttu de inkar gorér, bon goijjé de no, dabai goitté giyé, dabai gorí gom mikká óiye, zeçé raikké ítara de asé, mane nozor, Cinar nozoror maze raikké de. Te nozor yar zate raikké, te maincé hoóde ítara bon gorí raikké de, en hoóde, hono háleke bon gorí raikké de no hoór. Te bon gorí raikké mane ógi goi de en hoóde. Te yar baade ahérit ekkán hotá hoiyé. Hoóde, Lacúr inti bóle, e Kukem partiye bóle, e Bormar zaga hoddúr mariyóre kobza gorí félaiyé. Kobza gorí de yíanor maze Cinaye hoóde hondilla, bordaror hénti internet bon gorí di félaiyé Cinaye. Bon gorí di baade tuáñra militari loi lethtoi goró, ar Lacúr inti ziyán tuáñra kobza goijjó, hénti tuáñra neeli zogói. Kukem partir hoóde tuáñra hénti neeli zogói. Tuáñra hénti neeli zogói, militari loi lethtoi goríyore ham goró en hoiyóre te hénti, Cinaye de asé, bordaror hénti de asé, internet bon gorí di félaiyé en hoór. Buzón né? Toi Lacúr inti ziyán zaga kobza goijjé Kukem partiye, ín ítara Cinar hóbor, hotá yíanoré de asé inkar gorér. Ítara neeli no zargói. Buijjó né? Lekin Cinaye tuáñra hénti neeli zogói en hoór. Tuáñra hénti neeli zogói en hoór. Toi Kukem parti de no neele, yíanoré inkar gorér en hoór. Te muúmikká zaiyóre de asé, yar age hoiyí fán, militari loi Cina loi zottór maze agreement óiye, eçé hámaká militari ziyán sar, yían Cinaye gorí zaibó de yían dehá zar. Te yíanor mani ekkána gorí silsila dehá zar de, Lacúr hénti zottór maze Kukem parti kobza goijjé zaga tuáñra parti, bagi parti hénti neeli zogói en hoór, tar mani militariye ziyán sar yían ódde. Yían militari gorát de endilla ór hotá. Buzón né? Tóile hotá yíanottú buzá zar de, Cinaye age zaiyóre militari hókumote zendilla hoór endilla goríbo de. Buijjó né? Bagi partire Cinaye de asé, endilla agor dóilla endilla de asé dam no dibo de endilla dehá zar. Militari hókumotor hoó loi, Cinattú zodi yíanor maze faida ódde óile, yían de asé Cinaye goríbo de. Ar Cinar faida no ódde óile yían óile, militari hókumote hoileyó no goríbo. Kiyólla íba Cina. Yían ze honó kiyar hotá. Nizor faida no ódde óile, yíanor maze honódinó hát no dibo. Bagi partire, bagi partittú zodi Cinaye de asé faida gorí faredde óile, militari hókumotor hélaf óile íba de asé gorí zaibói. Zodi faida gorí no faredde óile, militari zendilla hoór endilla gorí zaibói de endilla dehá zar. Tar mani, óde óde Cinar faida, zendilla endilla Cinar faida, óibo de endilla aribá. Bagi parti ziín hátiyar dóijje, ítara de asé, Cinar faida no gorédde endilla óile, ítara ínoré eçé tíyaito no dibo, tabá gorí félaibo. Endilla mani uçí diriya. Baki zará Barmis buzó eçé aró bout siyon siyon hotá ókkol asé, ín buzí faribá, fúni faribá. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.